guys, hari ini aku pengen membuat Ramadan squishy tag. Nih, udah tulis pertanyaannya ada 8. Kredit ke Salma Dumadi channelnya, dan ini pertanyaannya ada 8. Dan maaf kalau aku tempatnya di sini lagi dan aku juga nggak bisa tempatnya di mana aja, jadi di sini lagi, maaf banget. Dan jangan lupa, sebelum aku mulai Ramadan squishy tag ini, jangan lupa klik subscribe, yang tulisan subscribe kalian pencet sampai warnanya itu abu-abu, berarti kalian udah subscribe. Dan jangan lupa pencet loncengnya ya guys, biar kalian tahu video baru dari channel aku. Dan jangan lupa di like, komen, share juga. Dan maaf kalau 2 hari berapa hari ini aku nggak ngupload video, so ya jangan di skip, nonton sampai habis. Maaf kalau aku kebanyakan ngomong, dan jangan di skip, nonton sampai habis. Maaf kalau videonya agak nggak jelas. Dan ya langsung aja kita mulai. Let's get started. Pertanyaan pertama adalah squishy warna hijau. Kenapa warna hijau? Karena Ramadan itu edited dari warna hijau. Untuk itu aku pilih, maaf kalau aku ngomong hijaunya nggak jelas. Untuk itu aku pilih nanas karena ini hijau. Kalian kalau mau lihat packaging ya lupa pas aku review ya. Aku buka ya guys, let's open. Ini nanas kreatif banget pakai kacamata. Ini ada gantungan kuncinya. Warna tangkainya mirip dengan bajuku, tapi kalau baju aku itu warnanya kayak hijau pucat. Kalau ini hijaunya kuat. So, aku masukin lagi. Next, pertanyaan yang kedua itu adalah squishy sebagai tajil. Tajil itu squishy Kenapa squishy tajil? Karena pembuka. Karena tajil itu manis. Bukan, nggak tahu aku. Nanti kalian data aja ke Salma Dumadi. Maaf ya guys tadi. Squishy yang tajil. Pilih ini aja kali ya guys, biar di permen karet tomat. Next, pertanyaan yang ketiga itu adalah squishy yang manis. Kenapa squishy yang manis? Karena pembuka puasa kita itu harus yang manis-manis. Untuk itu aku pilih ice cream. Karena es krim itu manis. Or next, pertanyaan yang keempat itu adalah squishy yang diharapkan ada waktu sahur. Itu aku pilih ini aja karena aku suka banget sama puding. Suka banget. Ini aku pilih ini, kan ini already puding yang warna merah, kuning, putih, sama coklat. Ini putihnya ya guys. Putihnya nih putihnya tuh. Aku squish ya guys, tapi squish. Ini squish terus aku. Yang pertama, semuanya enak. Or next, pertanyaan yang ke-5 adalah squishy yang bisa jadi godaan saat puasa. Untuk itu aku pilih burger karena aku suka banget sama burger. Tapi aku gak suka burger ya kayak gini. Aku sukanya ininya sama rotinya, dagingnya sama rotinya. Ini ada tagnya, aku buat sendiri. Maaf kalau aku kebanyakan ngomong ya guys. Belakangnya. Or next, pertanyaan yang
6 itu adalah squishy yang akan dibawa untuk ngabuburit. Ngabuburit itu pas kita pengen beli makanan pembuka puasa. Kita pilih. Dia akan dibawa untuk ngabuburit. Kita pilih kopi karena aku kalau lagi nyari takjil itu aku bawa kopi. Ya, maaf kalau agak cheating. Emang sih aku jarang, tapi aku sering bawa kopi pas aku ngabuburit. Ini tuh cappuccino kopi. Dan aku juga pernah bawa cappuccino. Dan ini biasanya squishy guys. Ternyata. Oh my god, mana? Ini warna coklat. Aku squishy ya, 1, 2, 3. Terus kuahnya bukan kayak gini, tapi gua kasih angin. Angin dulu. Ya, plastiknya lembut. Or next, pertanyaan yang ke-7 adalah squishy kue. Banyak squishy kue, tapi aku pilih salah satu aja adalah strawberry shortcake. Tunggu dulu ya guys, skip. Oke guys, ini squishy-nya. Ini tuh strawberry shortcake. Kalau mau lihat packagingnya jangan lupa pas aku review dia. Yang galaksi ini baik Hebrew. Our next, pertanyaan yang ke-8 atau yang laki banget. Doa dan harapan di bulan Ramadan. Doaku adalah semoga bulan ini lebih baik dalam bulan sebelumnya. Oke guys, itu aja Ramadan Squishy Tag dari aku. Maaf kalau kelamaan. Dan makasih yang udah mau nonton sampai habis. Dan makasih banget untuk 17 subscriber. Aku gak nyangka bisa sampai segitu. Aku itu sebenarnya itu kepikir, aku itu kan sebenarnya bikin video tapi aku malu, tapi karena abang aku suruh, dan bang aku itu udah 400 subscriber gitu, jadi abang aku suruh deh. Dan kata abang aku kalau subscriber aku udah banyak, aku adain giveaway. So ya jangan lupa subscribe aku yang banyak. So bye bye, next time, first video sebelumnya lagi. Bye bye guys, sampai ketemu di video sebelumnya next time. Bye bye.